Ирон аргъуаны цур бырондонӕй адӕм сфӕлмӕцыдысты. Цардыуаджы хауӕццӕгтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Фондз азы уавӕр нӕ ивы. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ быронимӕ контейнертӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг цъуппдзагӕй баззайынц. Бирӕтӕ сӕм сӕ дзӕкъултӕ хӕсгӕ дӕр нӕ бакӕнынц. Аргъуаны къулрӕбын сӕ фӕуадзынц. Бынатмӕ араст не сфӕлдыстадон къорд, фӕлӕ нӕ уацхӕссӕджы ӕрбацыдмӕ контейнертӕ ӕваст равдӕлон кодтой. Нӕ хабархӕсджытӕ фӕстӕмӕ уӕддӕр нӕ раздӕхтысты. Хӕдзӕртты цӕрджыты маст фыцы. Ӕрвылбон сӕ бакомкоммӕ бырӕтты обау сӕвзӕры. Дины кусджытӕ дӕр сагъӕс кӕнынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕм Хуыцауӕй дӕр нал тӕрсынц. Сыгъдӕг Мадымайрӕмы аргъуаныл цӕуы 200 азӕй фылдӕр. У, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объект. Ныр та быроны бын кӕны. Адӕм хъаст кодтой, хъуыддаг къухфыстытӕм бахӕццӕ, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы фидауц алфамбылай ссыгъдӕг кӕной. Около пяти лет Фондз азы тох кӕнӕм, цӕмӕй нын нӕ къул мауал чъизи кӕной. Бынӕттон администрацимӕ хъаст кодтой хицӕн адӕм дӕр, мах дӕр. Сӕмбырд кодтам, аргъуанмӕ чи рбацӕуы, уыдоны къухфыстытӕ, фӕлӕ та ницы. Алчи разы у, аргъуаны фарсмӕ быронӕн бынат нӕй, уыимӕ. Ӕгӕр бирӕ арӕзтӕдтӕ ӕмӕ дзы адӕм бирӕ кӕй цӕры, уый аххосӕй быронӕн ӕвӕрд мигӕнӕнтӕ уайтагъд айдзаг вӕййынц, зӕгъынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Бӕрнон кусджытӕ уавӕрмӕ цалдӕр хатты се ргом аздӕхтой, контейнертӕ ахастой ӕндӕр ранмӕ дӕр, фӕлӕ ӕдзӕсгӕмтты уый дӕр нӕ уромы. Бырон дарддӕр цӕстысындзау цӕхӕртӕ калы. Иного места для расположения этих баков. Контейнертӕн уыцы нарӕг уынджы ӕндӕр бынат нӕй. Хетӕгкаты Къостайы номыл уынг куы райсӕм, уӕд сын уым дӕр нӕй бынат. Бирӕ аххосӕгтӕ ис ссарӕн, цӕмӕй контейнертӕ айсӕм. Уый дзырддаг уӕвгӕ дӕр нӕу, фӕлӕ сын сӕ бӕсты цы сӕвӕрӕм ӕмӕ кӕм, уый у быцӕуаг. Хӕдзӕртты цӕрджытӕ махимӕ ныхас кӕнын нӕ бакуымдтой, фӕлӕ нын фӕсаууонмӕ куыд загътой, афтӕ не сфӕлдыстадон къорды ӕрбацыдмӕ сыгъдӕггӕнӕн службӕтӕ удаистӕй фӕзындысты ӕмӕ контейнертӕ ӕфснайдтой, раст Хуыцауы хорзӕх. Фӕлӕ арӕхдӕр аргъуаны алфамбылай адӕмы фснаинаг вӕййы, уырнгӕ дӕр сӕ нал кӕны, уыцы хӕсӕй искуы суӕгъд уыдзысты, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Брытъиаты Феликс, Тина Темузашвили, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.